Maramu soninko raxa kuɲi, xa kunbeni ga fayindini katta Sahel TV, koye su ke haqati gana ri o ga masalanta wutu o ga kinaxaya, fo be ga teloxo soninkan xibare, o be soninko ga birene yo jamanu ku noxo moxo be, yo lenka xo kota kutu ku moxo ŋa, xa woti nanti ke xaso segu ŋa, ken kota dunaronko su geri wutu i geri ɲa yaxaru feti, yo wotu nanti yugunku fetinti danŋa, yo i ga sefeni kebe, yaxarun haqu, ado yaxarun gan xawi taqillono fo be ga teloxo na wutu gilli, manan kumundeni nde kane politiki ado fo tanantanani ŋa. Yo ke ɲan lenki o gari xanu wonan sef ke ŋa ro soro be ga dome kenni o gira ɲaxare Ɲuma Bacili ado Yaxare Sumare, o di yana ken xibare deberin dome. Yo Yaxare Sumare ando Ɲuma Bacili o raxa kuɲi. Yo Ɲuma wona joptanga, i gana ti 8 mars feti ke a joppe histoire ma a joppe kamoxo wona fonni ko kenga katikenga. Nawari o gira ɲogo Sise, ŋa mare musu kuɲini ti toxondi jamu ŋa, Soninkan mukana ndo Soninkan xanan, ro Soninkan tenikan su, o yi su kuɲini ti toxondi jamu ŋa. An ga na tirindi 8 mars xe xibari ŋa, o ra daga salle, salle ɲani, mais sikke ɲani hina. Yaxaru ɲan sigi, ken kani, geli sino latanto, 1912, 1913, 1911 no waxati. Parce que a ho gabe korosi, a ga ma ɲa ti moxo ŋa. A ga ma ɲa ti moxo ŋa, i ro yugo ŋa goliɲana moxo ndambe ke sudi, i wa goliɲana condition ndu, mais kebe ga taxe be ga yugunda, anta yaxarunda. I ra ken tampiye muni ga ken raxe ɲogo, i ti a ra nta i jokini kundu, il faut ko nan sigi do hanke ɲanda, ke 8 mars it. Kata ga ɲana 8 mars, a jope, comment dirais-je, commission de femmes socialistes des États-Unis, i gari congrès ndabari, i jope ke digame ko nanti ke, o nan dangi ke raxe ke ta, il faut que o gana ke goli bane dabari, kebe ke gana, il faut que ga kebe kita, o xana kita, kebe gani yaxarin duran ta xexe, o na ken xa korosi duna. Golle ke daga ma Union soviétique, Europe xara batu, hanke i gara kotam kita, i gara hanko ku yogoni, i ra jabru kita honudi. I gara jabru kita waxati be da, ku ŋa xati na gemu 8 mars. I gara 8 mars ke xaraga, c'est parce que ho gabe ɲa mois de mars noxo ɲa di. Hanke gabe ɲa mois de mars noxo ɲa di. Jabir ɲogoni kiti mois de mars noxo ɲa di. Donc, ke i gara suka hume i gara me haqile hay nan tirindindi. I ra tutanti Union soviétique gara 12, 8 mars ke raga. I su na ngemu kota bane ke 8 mars. Mais kata kenga, o ra 10 ans, l'année anniversaire de la femme, la quinzaine, pardon, la décennie de la femme, ça roule. La décennie de la femme. Ken dangi hali da l'année internationale de la femme, ken ga ɲa 1975. Après, i da sine mu ma ɲa nan xenkendi maga daga ma CDF, la Convention pour l'élimination de toutes les formes de discrimination envers les femmes. Ken ga ɲa 1979. 79. Mais ken sudi, i fusa wara nanti keta o na kota bane daga. Ay ti o nan sali, mais o no xenke, o no gajanke xenke. O na hay o ga kibe mundu, o na xenke. Est-ce que o ra ho kitade, o ga ma ho kitade, o ga kile be mundu, o ga tele kani, o na. Est-ce que, Ɲuma, xa ku ɲuma daga kota bane, ke ŋo se xa kunda, yaxarun daga kota bane, duna kota ni kuma su. Kute ke su yugu ɲa xale ni, kota bane o se xa kunda. Kota bane heti, abada abada gajange ɲa, abada abada sikke ɲa. A na go jati Journée internationale contre le VIH sida. Journée internationale contre l'enfance en détresse. Contre, bon, donc, ken kota bane, i da koti duna muma, jamane muma, sima o su na daga kata yaxarun ɲa moxo. Sima o su na daga kata yaxarun ga kaba kane kita moxo be. I ga sikki duda, i ga sikki xabila nda, i ga sikki jamane nda, i ga kapa jamane nda ga i kane. I ga gollu beri beri ni. Voilà, banindi. Donc, du kota su no su ka ho ɲa, mais ke kota, o da mundu yugo moxo, da mundu yaxaru moxo, da mundu lemunu moxo, su ni sima ŋa ra kata yaxarun problème bane ya. Yo, kun ko an ŋa tu yugo, alhamdulillah, parce que, comme sikiro fo kota ken so ko xalene. Mama, gilli 8 mars na joppe, yaxaru ŋa, xadam ketina ma ndeberi, xagari ɲaxa ke joppa. Xa ku ɲimi danga ce yaxaru, xa ku meni ga sikke, est-ce que yaxaru ŋa xadam meni résultat ni kita, ke 8 mars xa ga ɲaxana? Sine, sine su 8 mars kana xa ɲaxana. Yo, ɲaxa be gani ɲimar ko, kotan tan haqili wutiye ga tangana kati yaxarun cigira. Yaxarun xa ga bangandini, nan tonu fanxano ɲa, oni sikkano ɲa. Ori ke deberi xambanen toxoda. Kugar kebe deberi. Bon, ola jowontan kono, hanke ma harinke kifini soro beni, i ga tini important yogo nti ken. Nanti kebe ga kite, kebe ga toxo danŋa, o ga ma kita, o nan golɲa ke ɲa kam. Kebe ga toxo. Kebe ga toxo, yaxarun ga ma kita, o nan panxe ke ɲa kam. Bon, parce que o ga na toxo tini yaxarun ke kite, yaxarun ke kite, ken ke fini soro be ni ga politique ndeberini, an mogo, tubabu ni nga tini na kasim paga ji, kuna tinanti a jofe na hane, kuna ti nono taxande ɲamu fugu. Ma ke ɲa. Donc, o na fara loxo, o ko tangana ti fara loxo ndeke karaɲa. Kebe ga deberi, ewa, o na ko jamandan sersugaye, an nan patanta ɲana sikkana. Ewa, kato ku garini ɲumadu ko geli geli 1911, ma lenki kota ke. Génération ni ɲandi sappa, sappa, sappa. Anmu, kunkara, wali xaso, certains ni na relève ŋutu, ni place ni ŋutu, i hana continuer sikke ke. Fofo no ngadi kebe deberi, i hana jokki da batte. O hani ke ɲa sigire hen lenki kota, o ha jamane ke, alhamdulillah, yaxarun cigi men. Mbendi gen 1975 ni, yaxarun na ɲa ministre, fatambi yaxaru ken kite Mauritanie. Anmu, yaxaru ɲa député ni. Aywa, yaxaru ɲa panxe, yaxaren ti taxunu i ga rini, i ga tinandanga haŋu. Yaxaru ŋa ngani wari Assemblée nationale, yegi dagi tampile do fo keme yugo noxo. Aywa, gajange ɲandi ɲa, ma duna mo man peddo ngati no, ke lanta tangana, il faut que parti politique sugaye, an na yaxarun ke fa an parti ŋa, ewa, hari Assemblée nationale, il faut que an, ag roxo roxo 20% kenke, yaxarun nan jofe ken. Yo, o daga ma 22%, har bisa, ken fonne atan, an mo, ken fois, mais pourquoi o ganti telle, a na ɲa 50% wala na fungo ke ŋa ta, na toxo compétence nga yaxaru ma. Parce que ken xa xote ɲan. O nan toxo tini yaxaru nandi assemblée ni, yaxaru nandi mairie ni, ho assemblée man député, i na ɲa sénateur ni. Amma ɲa nanti kala gume ɲanta yaxare ɲani fendeli nga sitini, o ndaga taxunde don. Mi ganta nanga anke ɲaxare daga jongoto do ke, daga taxuto do ke, di ke ya ko men maxa ke ko. Anta simmene tanga. Comme awo non taxo di ko décor ta. Voilà. Donc, o mati ku ɲaxaru ha. O ga do yaxaru beni, ku beni ga sikki yaxarun cu dang. An mo yaxarun cu simme yo ɲagini di xota be ga yaxarun dang, i hagi jofana non. Surtout, ewa, an daga taxoti o Soninkara karañ. Voilà. Yo, o wono Soninkara, yo, xar kati ke nga ndugu na ɲile kate ɲuma. Ɲuma, an ŋa tu ke sine jamane ke iri xanu nanti fo ba toxo 8 mars ke i na deberi jamane ke noxo ɲa. Kuro na taqe kini yaxaru ku beni ga birene debul do mu ko do fotana. Ewa, ken xa sekman kama. I ni mulla ku beni xa ga no, fo noxo ke xa na i haqqu ɲa tuma. An da wari yaxaru ku benu ga debe xoren di, kuni folle me. Kun taqe do yaxarun ka humantun su. Xota ɲogo wa yaxaru ku benu ga debe xoren kama. A do xota ke be ga yaxaru ku benu ga debe lemun kama. Inta bana. Nda suma xota ke wo xote ɲi me na yaxaru ku benu ga debe lemun kama. O ga na ti yaxarun nan daga kane, yaxarun nan sigira ke kita. Kun ga na toxo falle, o ma fo dabari. O golɲana kun ɲa dahin. O ga hanke su dabari debe xore ke noxondi. O wa siko dura, mais wa siko hallan ko ku benu ga halle. Kun ga ma bouche, o ranta bouche. A ɲa xaranŋen xara, a ɲi golle ke, mais i ga golle ke be dabarini. I ga munaxina di, i ga fo kita. O ga na ti autonomisation des femmes. A ranta ɲana debe lemu ɲaxarun palle. Parce que ku benu ga debe xore ga na soro mani men. Est-ce que xo jaxaru gara ko moxo be? A ga na i politique wala wa ti ke haqqe ni ministre ŋa, ke haqqe ni, ke haqqe ni, mais o ga na ke ŋutu yaxaru ku damma su naxa, fo ro gani. Donc, o ga na i golɲana, o nta xawa mungunu debe lemu ku yaxaru ŋa. O rin xawa golɲana, ni xota nutu, i xota ko, o ga gajaŋa moxo, o gi demana gajaŋa moxo be, o na ken tu, o na ken ka wo programme d'action. Yo, o na ken xa koy iti, comme iti yirge a deberi jamane ke fo noxono, surtout Brakna. Bon, i de exposition deberi no, i ler fo deberi yere, ken xawren ma. Aywa, yirgi xalle da kini Brakna. Nda wari telenga Allegro daga nunga da kini Brakna. Mais ho su ga daba debil a ranta sabatina ga ma kiyen yere. Parce que a ɲana jamanu ku su wa di, a ɲana debe su wa di, debil a ɲana kompe su wa di. Parce que 8 mars ke xibare, o ra ɲa ko salli, ala lenki gollen ta di, a ma ɲa ti ken. Parce que noxo ɲogo yaxarun na ti gollen ta di lenki, lenki ni yaxarun tuma ko ta ɲa. A ma ɲa ti ken. A ɲa ti yaxarun sikke ɲa. Yogo na ti a gemu, yogo du ra xempendi gaga e ke ay. Mata a buren, parce que gaga ni man, an na ho kita an ga kata munaxinta an ga dungu tutay. Mais a ga na yerunga, an da dampu sikki a gaga. Yirgi xari kun dampu sikki bana na ma. Yeru waga xari, an paxla na ku dam. Nda sima ke a ga na xempe ken o ma latu. An ke mbiti ke ni ro ko o ma latu. Il faut que a na ɲi golle ke be nga dabar kota su nga wala ho a kapay, nga munaxini nga développement dabar nga tele kanadi, nga suxun kutu kutu kubunu ga daga kane, nxawa kane kita, nga lawa no kutana ko ni sere tana, a ga ken kille bata, ken ɲa no dengene kane, ken kuna nta debi xore da nta debi lemedi, a ga ɲa no kusu, o no kitun kini me yata na ken golle sabati. Ewa, nduna ile. Yaxaru Sumare, i ti o dangi ke sine be ga danga ca 2015, i ti sine ani an xo a violence ngo surtout Mauritanie yaxarun kam. Xa an ken ximan kamo, parce que i ta geb geb fi geb gebe ɲa fi ɲoxonte gebe ɲa. Violence nga yaxarun kamma, kon yaxarun violé. Yaxarun ku ɲimini nti me violé na gana dangi ewa sunnande ke kara. Yaxarun ɲa gollen ken. Ken gana dangi yugu ɲa ngilli i ga yaxarun violé. Violence ke a moxon damben cuyi. I xenni, i ni gollu buru, ewa, i ni keri, i na lobonin tonti, i ni fey, i ni kanŋun pey, i na su deberi. Ewa, kani ku yimme noxo, yugo ku do yaxaru beni ga birene domi, ken ga ni kinani, an wala waxin kina, wala fotana, waxe, itin mendo, an kino xore, wala an kin tuguneni. An kina tuguneni, kuncunte, yaxarinte kusu maxa nanti hadam remme yani. Ken ni mani na Kunt fo kati, inti kata, inti fo ɲani. I ni katta ke, an na me fo fatanga ma xoxone ha yaqe. Anum, wala an kinanti yere ɲambare nan kamma. Donc, ɲani kagume, kebe ga lingi ndang na ken deberi. Est-ce que ani keɲi? C'est pas ça. Donc, yoxu mari d'abord nanto na me koto. Yoxu mari nanto na me ka. O na me dorowani, o no remun caro dome, o no duna, o na katu birene dome, yoxu litikiya. A dangi en palle, man nen cigi violence ke ga tallanga bo, o yimena fay dome. Parce que fofo suntu nonga, gatini, aha, ke kabante ɲani, golli bure ɲani, anga tanganin katiya hari. Na jopati kani ku yimme no honga fina. Fofo suntu nonga, nduko nanti, an kina gafe, an kina gide yani, an kina xoxone ɲani, sersu gana gide law gile na yaxare kina kotu, ina violé, ina mohondam. Yaxandi ngana bugu bedda, wala fotanan, mahamban law gile, ina violé, nanti, bon, voilà, yaxare ɲani tout simplement, ngana debere hadi finti bakke. Seli aga gabo gabo, igani kamani raga, igana degi rokoso, yeddo xasu fil encore, ini libéré, ina daga me gollu tanandi be. Donc, bane di ke ngore, tanandi ke ngore, mannen ciki, samban xaganti ken debere, in debere na tan, parce que fetent bakke. Donc, woni jamane ya, jamane be ga ye vraiment, luwantu nonga spécialement, gatini na yaxarun tanga contre toutes les formes de violence. Ngati violence ko a gebe gebe ɲan. Wala angal ke digambe ko jangotu ken kota, projet bi wa wono wacha. Asa ke fagu jope ken kota igeti aga surtout aga ten kat violence kat yaxaru. Yo. Iti utaxunne. Yo, iti utaxunne. Mina feri na do. Har na ɲa ina taxunne ben ça fait sino kargi wati. O société civile iga tun ku be dan, ONG ni. O yandi ku luwani sababu luwani ko tangane kat fini sikiya. A tangane d'abord kati sunanden xabare. Loi bane projet de loi, avant projet de loi ino. Loi den nongo pour violence sexuelle. Bane ngo nongo pour toutes les formes de violence, y compris na lemne ŋutu, na golɲongundi ho, o ga tele lemnu ŋutu, yaxana lemu ni wutu karni, wala nandagi wutu mali ni, ni riti ni golɲongundi. Kuncu kabanto ɲan. Anu, ado les violences conjugales. Donc, loi ni ko, o yitu, beno andi safa, o degi déposer assemblée gel gel sino karge. Onu mulata nanti gouvernement, ken golle wacce, société civile golle fe. Gouvernement golle. Anu, gouvernement ɲa gollen. Loi xadi kon voten, député ni ko an voten. Il faut que Kenya, ndi Kenya ko ntangana ɲan député. Yo, voilà, keno ko yaxaru ku beni xa maxano. Yaxaru ku beni go maxano, i hana organiser parce que i hanu nongo pour yaxara quoi. Ina kata tuno kota be ga yaxarun kamma kudo ku meni loi ni haganari dome. I ganari, i hana katu siki, wala na réseau deberi, en tant que réseau de parlementaires femmes, an mu contre les violences, par exemple, là, ke deberi, i ha, ke problème ganari, o ha gana sigiti do ke, handa sigiti ke kara. Ay demande litin, parce que yaxarun xa bani lanti tel yugo ngamari. Yugo xa no, yugo ncu femene, ama ɲanti ngene. Yugo nga nonga i xa suru ngene, i ga yaxarun demane, i ga hinnene, i ga mulla yaxarun ga tele kane, parce que ki yaxaru yaxu ngi maxa, parce que remu ngi maxa, parce que i du tu xadi nanti yaxaru ɲandi sar, nanti i ga ɲa fo, ewa, imani yan cigi i ga ɲa fo aussi. Donc, kuɲugo xaydo, on do kuɲugo. Fa bene xa sigi de, fa bene xa sigi, fa bene xa sigi, fa bene cigi. Ha, dans tous les cas, yugo ngana, remme ngana boye tin yaxarun bir remme. Donc, a gana siro nati yaxarin cir remme ɲan, o xana ken ken ko. Donc, dans tous les cas, numu latan na ko yere nanti, yaxaru ko xa bane golle lanti tel ma yugo ngani kitte i taqya. Kitu filiyan kati, kitu filiyan kati, mais fo na men parce que yaxaru ko violence ngana bigi kama vraiment, o su xeeri ɲani. Na wutu gelli kani kono ho ma sella ma kati l'école ni ma kato lendu nja. An gana ti ŋajunte, alle men lay baka xumbane, xumbane falle ga gilli nan daga har nan daga mburun xobo, Nouakchott noxo ke lenki lenki. Na yirgi, yirgi, yirgi ke 2015. Hara nan buru ka ke nan daga mburu xobe, kat garin alaw ɲani ina gollu buru wala ina ker kille. Ona na ɲanta 2015, 2015 ke me maxa yille, kat ke ma ala sa. Ona yaxarun cangalu, oni sangalu, oni sangalu vraiment tilwani. Yo, mam na yille katanga. Yo, Bacili, men haqqunu nonga, soninke xare nga i murun waca, surtout ga birin soninkan, surtout na yille kato soninko. Men haqqun do soninke yaxaru gemi kita xarandan ke lenki. Soninka yaxaren pakken do duna yaxaren su haqqe nan bana. Soninka yaxaren pakken do Mauritanie yaxaren su pakke nan bana. A toxo na mundu ti moxo ŋa. A toxo na tuti ken pakke wo da, o na sigi na ken pakke korosi, ke ɲan toxo. Ke ɲana ho xote ŋa. Parce que loi nga ga na ti ya toxo Mauritanie yaxare lawa ɲana député ŋa, soninka yaxare lawa ɲana député ŋa. I ga na ti araba ɲana ministre ŋa, soninka yaxare lawa ɲana ministre ŋa. I ga na ti ya to Mauritanie yaxare nan xawa xaraŋa, soninka yaxare xa nan xawa xaraŋa. Mais ho yogo ni wa do o lampa de moxo si, ho be ga ni xo xaraŋe ke raxe. A problème ni len kat xaraŋe ɲa ko. Xaraŋe ke, parce que ho yogo wa di, il faut ka nan xara. O ma noxo tuwaxu wa, tuwaxu hayi soronde ke be an ga soronde ke, an ga ma xaranta tun. An ga ma xaranta tun. Donc, o ga ma xara, o ra nta yi o haqqe ɲogo mundunu, o ra nta yi o haqqe ɲogo tunu, o ra nta yi sikiro haqqe ke yogo, a ga siko da moxo be. Ke ɲana hoxon. Parce que waxati gabe soninka yaxaren xaraŋe ni mani. O ga na xara, o ga na honne kita, o na xempeti no. O na xempeti no parce que na ti, a ma jari yaxare ga xara, a ga ra yogo kita na yogo xara, ken da baga. Yaxare, soninka yaxaren xoro a ta na ɲaxi, a nan lo kadi, a nan kato soroni, a nan kato wanxinini, a nan kati kina to pitini. A di i kalunu. Ken xa lenki. Yo, an ŋa to, o ku soninko, yalla o ga na yire kati gani fonne. Yo. Bo ke ɲa maxa yaxaren ke nta ne nunga ta nan sigiro do mun batte, a na sore do fota. Mais xa ko xan mul xa ga kuɲa bakke, ŋot ke lan sana. O nta bakkay. O ma tuba bakkay. Ke an ga ti gani a go maxa, gani a ɲa su maxa kundo. Mais pourquoi kutu ko harago ko ga la lantay harake? O tini tan golle ke noxondi, golle ke yaxare lanta su wutu. Yaxare ke do golle ke ma sare, yaxare ke xa ga ti golle ke be su, yaxare nda xara. A ga ra xara moxo be, o ga na lay yaxare nga tele kani, a ga xara nga, a ga duna xibari tan, il faut que golle ke be ga kunkun kama, ho nan bagati. Ho baka di kamo, il faut que lemna ɲugu ku xano dema ho baka ken golle kama. Na misale ŋutu ho bani. Lenki de ɲugoro de ɲaxare wa maxa école ŋa. I wa tele xara ya ɲan xana don. A na fam. Dimanche ŋa na kiti, de ɲaxare na kira wanxindi. A na Mohamed yiramu, a ka ho an gira ɲugo ke yiramu ŋanke. A na siri yiramu ke xa ka ho dumxa. An poba ke durugi, an kawu ke durugi. Wuro ŋa, ken lemine tampi, mais a ma tampi. A tampi. A do lemina ni ku, kumane xadi wa tele école ŋa. I ga na xara, est-ce que résultat ŋa ɲana bani? A ra nta ɲana bani. Parce que ke golle be an ga ra wutu, an ga ra saxu ke kama. Peut-être ke ga yoki wanxini, ke ga yira ŋanxini, sidi raba yoku ŋanxini, uma raba i pantalon ŋanxini, mani ga ti yaxarin golle ɲani ken su ga saxa yaxarin kama. Wanxine golle ken no wondi me da. Bati, wanxine ke ken ni yaxarin golle re. N gira ɲugo. Wanxine ni yaxarin golle ŋa kara, mais o ga na bo kara, wa wanxine ni kutunda. Wa ke ŋa, golle su ga baray kara nanti yaxarin golle, o ga na debi xore, o na ke ŋa da bari. Donc, ça veut dire que yaxarin golle dure un peu. Yo, o na yere kat fada. An ŋa tu, soninke xaru be ga debe ke yeru. Or korosi nanti 8 mars xa xam toxo falle. Parce que xar fo xoro de bari, na xa gilli ganni ladani be ga xa maxa. Na koy nanti xa wutireni quoi. Est-ce que yiri ga xa me wo ɲa? Bon, fo fanani yeru o ra dabari, yirigi a do festival xore ke an gemu. A may kato ro no, may kato ken préparer na ke xa préparer do. Yero ga ra dabari ko o ra ya ko ni jamane ke xa ti soninka yaxaru ŋa jamane ke. Soninka yaxaru ŋa ri siginto ŋa di. Parce que yaxaru hay. Lagaru ŋa o ga na daga atelier nu ŋa. Soninka yaxare ma gaba, a ga na tanji ke siri, a ga na gaba na siri bane wa. Lagaru ŋa ɲoni suxili yaxare ya. La yaxare lay beni lenki parce que o ma gabati. Donc, o la ya ko ni ti soninka yaxaru ŋa yeri, i wa gol ɲa, i ra wa siki, i ga na ga hume, xa ga ho su dabar, o ra wa me dabar. A ɲa ganni golle, a ɲa sasa golle, parce que o yime na da kilu kusuta, yugo ma taro da. Yugo ma taro da xalisi mundi killen do organisation do ho su o ya nda dabar. Donc, o ra koyi Mauritanie jamane ŋa quand même ti soninka yaxaru wa yeri, i na maxa noxoy, o xa ni sigira xa wa mundunu, o do duna su nan ka o sigira xa kodi jamane nda. Yo, est-ce que yeru yugu ko i ketina xa dema, a dangi de xa, est-ce que yugu ko i di kitten ke fama? Ma yaxaru ko hay mbana nta xa giri, bon, initiative ke, o ma ne ko gara kibe dabaro, o ma ne golle ŋa. Initiative ke ingiri ti yaxaru ŋe, o gara koya, i ro encourage, i ro dema golle ke organisation do ko tito ɲogo. Mais ma wara kani, nanti ko yaxaru ŋa taxo halle xara yaxe bagani xara kini, o yimando halle ɲaxe bagandi, i ro dema golle ke kiyandi moxo ŋa kan. Eywa, bati. Yo, yaxare Sumare, wona ile katanga, yaxare Sumare, korosine ŋa kebe ɲa ti, ya, soninke yaxare, fo be ga tele ko politique nkaranga, o mi xaworno sirin sirin. Oma? O mu xawori, o mu xawori politique. Xaro ger ku benu bana bano, on dangi. Xaro ke. Yo, o ro he ɲani, d'abord, o yimme ro he ɲani. On man bak. On man bak. An ga na ti soninke yaxaren nangiri. Soninke yaxaren kunno ŋa ɲimma gara kiti sasa. Amma hara, ma pi hara, ma ba hara. An nan toxo telle nan tanga politique ndebere, an telle manuko. Donc, soninke yaxaren ŋa, il est très limité. Har ga na xanuwa, yogoni no ŋa keme do bane yi mulina politique ndebere ŋa. Mais i ga ma xara, i lanta. Donc, ke ɲa n cigi, il faut que yaxaru ku nan xara. A fillandi ŋa ni kebe, ku be ni ga di fo xara, wala i ga ɲa cadre ni, wala fo tana. Effectivement, i ma impliqué parti politique ni. An mo, hadi soninko, o na xawyu ɲa. O politique n xabare, a do fitana n bane. Ala wo ɲaana politique ga joppe moxo be ganni, soro fono be ni ga di politique ndebetana, politique ɲa faman bana ho do, xonna ho do, gajaŋe do fo tana. Sere ge be yan cigi, ewa, surtout yaxare, an na yille ti ni ndugu ni n talla ga fo ne na wase xoben. A sikkandi ŋa ni kebe, soninke yaxare, mi ga na ɲameri, mi ga na koma. Soninke yaxare nti yimme kitte. A ga na hara, a ga na jofe, ma sama luwat. Anti yimme kitte xomen. Anti yimme kitte, parce que toujours, i tini ya tan, ma i ga ni lorden kinan, mi ga na ɲameri, ma nga n cere yogo a tan, an na kati telle. Donc, hara nga na hara seren cufe hadi, an ga gili tan, nan ta ɲimme, an nan daga, a ha politique ni fois, vraiment, an bane, a xote ɲani ser, likiyane, an nan xote ser bane da. Il faut que soro be ni ga dan batte, an na soutien ɲa kita. Ken ga katu ɲani sere su na wutan kina, kata n gida ɲuguni, kati an famille a jopen no ɲa, après an na yille tel alliance tan hamo. Mais ga na ɲa nga ma ke su kita, an bane a gene, mais toujours, vraiment, xota ɲani ndang. Sere be ga n caku keta na butten kita, na jerinta ho kita, ga tini engagé ni politiquement, nga simana ken xalime tinge. Mama, o ku, a sikkandi ŋa ni kebe politique ar hal signature ni. Anu, ewa, o ku, hara nga na hara, an ga na ɲa cadre, peut-être yogo gollen ta maxa, golle ga na ɲa maxa, an ga noxo be yimme, sembe yogo nta an naŋa, an ga tina Alla wo investissement ndeberi, ayo, sur le plan politique. Ken xota suye. Yo mama, nto ko, o ku be, o ku haqatini, o tel xibaare, o ga tel xibaaru mu noxuni, politique xibaaru, wala yaxaru ku suɲinno, wala fuli yaxare nge be ɲinno, wala fu yaxare sira ɲaxare, xa soninke xare on tuwal. Yo, ma ke ɲa ko. Xa ku, mais d'abord, a ga na ɲi telle déjà, il faut que a nan ceri kina. Sere fana be la ga encourager. Mam, kine, yo, kine ni modèle politique, anti yaxare kamana ga tina, ga tina. Mam, soninke ɲaana, o ma ta ho écran télévision ni ku lenki, o ga fonko na galli ŋoda. Anu, an ga na ɲi telle fina, ma nga n cere, yelli ga na ɲi i ga man cakondi, nan tan nan daga déjà. Fo ane nta nanga soninke yaxare sikka ɲaana toujours. Est-ce que a la wo walla lanta? Yoga no nga mpa ga tina nanga toujours daga ke, daga pourquoi an xa ga nta tella? Alla wa ti peut arriver, pourquoi katini gari, katini gari an xa ga ma daga. Wali na a ɲimi ga man ci mina ti, ewa, o na, o ke gida ɲaxaren pulani, o ke yaxaren pulani, o ke ren pulani, o na ha wut kamu, kudo Alla ga telle moxon. C'est comme ça. Ha, o waxini ko ga na daga, i simendi yimme, i simendi yimme. Jamais, c'est très rare. Ma dimambe fer ganti danŋe, i ga na ti danŋe, har yaxare muno danŋe, i na daga yaxare faxati kiteren kare, i na rit, i na taxun. C'est ça. Donc, digame nga noxo be kete, il faut que soninke yaxaru, i na ngiri, i na cigi. Banan bano bene ga xara, a su lanta ɲaana politicien. Ho gom, yogoni ya ɲaana politicien, yogoni hafe. Politique xa di, o ma daga tan nanti politique xa, o yi soxo soxon do soron batti. Il faut que xana ɲa kanan ko. Pourquoi ga na ɲaana kanan ko? Ha soninke yaxaru nga réunion politique ni men, an ŋe walla dono, ha toujours fallanko wan. Fallanko i ha sukken do. Parce que i ga nanti i kan do kani. Yo, i kanna, i kanna. Faiblesse ɲani quoi. I kanna. Faiblesse ɲani dangane, nke ke maxa faiblesse ɲani dangane. Ho comme éducation ɲimme, an mugu, har yugu ɲimme, nan lo politique i mugu bo, fara made ha soninke haren ha. Donc, éducation politique, anta ke fino xibaro sirinciri. Mais fi antan, fonde fonde, ɲimme gar ko mo xombe fonde fonde, o hayrin men, o rin killen. An ŋo tongon soninko su takullo ke na wudi assemblée, maire ko fotana tanani, yo xa yaxarun ku musman xa an ku me de. Parce que maire min ta xama xaci. Yo, tasula, maire nam ɲa no tasula ɲa baba na wari. Tasula. Xa xaw tala, xa xaw tala ndel kane, xa nan tala ɲile falle. Yo, on tala ɲile falle, ken con man me muka, me muke ke ana toujours. Ga na ɲi yaxaru ku xa gan me mugo, soninke yaxaru o xa duru, har ga na ɲi sere gamo o faba. O hala ga me faba. O la ga me demana moxon be, o la ga me encourager na, na ɲi cadre yi dono. Soninke haren xa xibaren cu wallini, wala fedde sikki. Fofo su gani soninke haren problème, an mugo o na su traiter do nañ. Donc politique ni xa ga na ri, o na politicien ni pay, o la gi encourager moxon be. Yo, xa keti xa ku ŋa ji mam, xa ku ɲaxaru waja, xalanta feddu sigini, feddu be na kima, feddu ŋa ma de. Xa feddu ku, ntotu ŋa ko moxo be, i mi i lampunto ɲa. I lampunto ɲa, voilà. Yo, toujours a volonté nke ŋo ma. A anniyu ŋo maxa, o yi mu lona debere aussi. Bon, a tunka yalla, haro ku ga ma deberi, peut-être ma soro gari, o hawure, i haga deberi, mais en tout cas, o yi tu quand même nanti fiyani, il faut kana ɲa. O ga mulo nanda kani, parce que du fait que o ga mu gobo, du fait que soro be ni go sankini ku ɲaga mpungo di, ku be ni go o jokini, an mo o ku yime pour des questions de survie, an mo soninke yaxaren taxen nange, il faut kumpe dinda munan cigi ya fa, o su, a na ɲi o su anniye ngani bane. Yo, mam na ida katanga. Bacili, yangutu, ken kota wuro, comme ter bena soro yaxaru guna gari kedonin kiniya. Bon, ntatma soninke xari xar fo kita, kefin kunga. Est-ce que ir kunga, ir menne kilu tu i ga kunkine, nanti ku yaxaru an ngol ɲa kundi gari kiniya? Ewa, geli soninke yaxare ga ra fo kita ma matay, ma fitadi. Nda sima a suwa goliɲana, a toxan golle kebe ga dabarina, a tuyinte ɲani, a bangante ɲani, ou bien a bangante hiti. Parce que yogo wa goliɲana wurundo xiye, an ga ma sere kita ga hasana gati a xara ke toxon ka hay, a toxon ta kapa. Yogo wana ma demu goliɲana yimme, a sere gati ke wa ke da, a na xara ke toxon ka ŋa kapa. Sere ma ga fasana. Donc hasande ŋa ken kara. Hasande ŋa ken kara. Lay honne kapa question ke be yangara poser yaxare tana ga. An ga na politique xibaren ko, maxa xenu yaxarun ban, yugo ku yimme na minna. Hay politique yugo ntadi. Yugo ku be ga fonnen. Yaxaru ku lagari rinya. Mais yugo ku be na gara jopa geli, geli, geli waxati lati. Jiri Mauritanie sikki. Voilà. I sigira na min. Donc, ke ma daga yaxaru bane, ke ma daga yugo bane. Yaxaru ko xa, politique ngara hube ko, a da tigiye ɲa tirindi. A da munu ɲa tirindi. Parce que Allah anta ni lenki tani, a na daga ro lisin kama. Il faut que a na ngol ɲa ro parti ke, a na dalla, a na maxa ɲa tan selanda na, ou bien dago bonya, ou bien soxana, ou bien na soron ka humi. Non, non, non. Il faut que a na golle ɲa, i na golle ketu, a na xoro instance no kuri ma, bureau exécutif ma noko. Kamo donc on ga na to waxati be ti keni sikana, keni gol ɲa na ɲa. Ken bire ga na lisin dabari, i ra ban to lo lisin. Allah da ɲa xadi, waxati o toxonu no lisinde, mare soninko toxonu no lisinde, mais vote ɲen, i ga na an toxo l'opposition ɲogoyi, lisi ŋa ma ken kita. An ga na tumundi ɲeri ni segin, siko ga na kite. An ta segen. Mais ken ta xa o décourageant de xa, parce que waxati o xa lampun a, n tampike golle suyi, ma fo kita, na buren daga, mat, ke na, il faut qu'on a. Ati yaxaru ɲi maxa xalan sikki mi maxa na ɲa, a na ke ma parti ni xirsu, yaxaru na, yaxare, ŋoti Mauritanie yaxare nta parti xirsa ganta ɲa. Parti bane na hamid mi. Ewa, parti bane, parti manumiti. Aw kemero fo parti bane. Ewa, donc, mais kat yaxaru xalan sikki maxa ganya parti ni xirsu do fotana. An ga tu serenta gili tantinga parti dabari. Allah nta di gili tantin xara la politique dabari. Inta kile. Xarangi la wande mana politique dabari. An ga na daga Sénégal Assemblée nationale, c'est des yaxari ngabe siginte ngati. Ini député ni ɲa. Mais ma école xara, mais ira duna xara, ira moxonun xara, ira ɲa daga kane xara, ira société xara, ira ho kinni. Donc, politique xa na ɲi, an xora di, ou bien an xana dabarini, an na ra di, an na dabari, an ta halla hay, an ga na ta nga halla hay, an ta tini, an ta tini. Yaxare yugo xore, an ta taxunu soxoba, an ta taxunu kiye, kota sani taɲe, an ta na baraba, an na soron sutunu kunso. Keni ba. O ga jamana be ko ga ra ke ngani Mauritanie. O su ken sanku to su di. Parce que o ma gabo tunŋen, o yaxaru ga ra, o xana me bitene no ɲi. O ga ben bitene no xadi, a ni siro wan pali ga ɲinton. Parce que ken ga ntani xadi, an bane ga na duɲen. I ba ngesperatin, waxati be haju ga nga ke ko, ke ko, i ba ken dabar, ou gal nan la hitte lan soro ngari waxati be. An ga tele kan, an ga wari, mais ken ga na dangi. I munguna nga. Donc, bol poti ngan hobi, ho xote ani, a ra assiduité ɲa tirindi, a ra golle ɲa tirindi, ma a xote yan xari yugo ko ra sakati yaxaru. Sare yaxaru. Mais keni moxo su, o ma lampat, parce que politique ndo association civile ndo hotana, ku ɲana jamanen digamen kono. Oui. Il faut que soninka yaxare, ɲa soninka yaxare, soninka yugo. An na ho su ga jamanen kamma, an xa fiɲan. A ga na siro, an ga fo kitadi. A ga na bono, a lebun ta tela ganto. Parce que an ga na hay société civile yaxaru mani menati. An ga na société civile ke su hay. An ga tele atelier mo, an na ko wala. O ga na, donc, ken xa o ma gaba. An daga mode syndical, yugo ndo yaxaru, o na minna. Donc, ken ga ɲa moxo su, an ga lay fo kita jamanen taxendi, na ɲi kamudun ken, a na ɲi jamanen lemunu nga hankane raxabe. An xa i nan pa, i nan ga no, an ga hankera. An ke ga na ti n ke ama baginda. Ewa, a ga na, i ga na taxani ko da. Yo, ɲuma, Bacili, an ŋo tan ke xaramoxo ɲaana ŋa. Yo. Bon, ken do xa, est-ce que soninko i di taxelu xara, soninke xaru be ni xara, diplôme xoro ŋi maxa. Bon, i gi, est-ce que taxelu fo ga telo xaraŋunden xa? Parce que o xaramoxo ni xar do, o walla soro be ni goro mo xaraŋo ni, an fuli yaxaru ni, an sira ɲaxaranŋol fo ya, xa soninke xaru bana bano. Ewa, tabarikalla, mashallah, hono wa xaraŋundini de, soro ŋa xaraŋundini. An ga do xaraŋunde ɲa lenki xadi ma golle tana kita nda dabari. Xaraŋunde ɲa ti ke ɲa sasa. Ga na na xaran kille ɲa xaran. A na xaranŋe ke munda na xara. A na daga soron xa. Lenki be su ga ma golle kida nanti ni lawa ke xaraŋundi na ro xaraŋundi. Donc, a ɲa ke ta kenke, n paju ŋa na ke waxati be na be soninko ŋa xaraŋundi, soninka yaxaru ŋa xaraŋundi. En tout cas, supérieur ke ŋa honi a to, astaghfirullah. Secondaire ke ŋa tu, i wa du me hay saxari. Ama baga. Hay saxu gabe toxo. Yo, i ku be ni yaxaru ku be ni xara, ku be ni diplôme ni maxa, i xana participer concours ni, xaramoxen concours ni do. Ewa, concours xibare ke, Allah sire ɲa ta. Inki ta xero ne. Inki concours, an ga tu concours ke soro ŋa dabari. Ma Allah ma ŋari jaxilo concours ni. An ta kita. Allah ga ma ŋari jaxilo concours. An ta waxati concours ke ga ɲaana waxati ba, an ta baka sira. Ma dele ŋa na rapproche. Ken xa, ken no yimen, parce que an ta ke information mundu. Ke ni. Allah may concours ke xa dabarini. I na ti concours da 30 sira tirindi. Mais en réalité, i na yumu karaja wutu, 25 su, ken bogu ti Sumare kunanko botendi. An ga to xibare ɲa. Sumare ɲa, a ga ɲa moxo su diplôme ga maxa ke, a na maxa n jike émission di. A na concours ɲa dabari, a na gol ɲa, a ɲa xaranŋe ya, xaranŋunde, a ɲa gol ɲa, golle tana su, sigiran sigira ŋa tana na fo kita. An xa kunu. Yo, mama, i ti fo be korosinde ŋa ke be korosini, i ti den kota ŋa, fo be ga noxo xabe ga sikki do yaxara ko haqe. I ti yaxaru ku be ni ga birene debe leme, debe lemu ku, ku be ni ga birene, i ga nti birene debe xoro. I ti fo be ga ni problème ɲimi ken ni xaranbolaxu. A do i nto tu yiminu, i mi sensibiliser ɲi. Bon, xa ga ga ke gango su a ti, est-ce que na to xa ga yere, xa kunna mi da fi suron? O kunti yere bane. Nke giri bito 10 ya ɲa gidi maxa, liye wacce nta har dangen bito 2. Donc, an ga na tanga gol ɲaana, a na ɲi, a ɲi me golle ke. A na maxa sobe ɲa. An ga tanga gol ɲaŋa ti kubeni ha, walla an do kubeni ko fongani golle ke, manga daga an di ga haqil faraxe. Eywa, o dege tasu, walla occasion ga na présenter tasu, walla o ga di émission ni ndeberi. Toujours o na xaranŋe ɲa ro na kani. Parce que o ga giri ke xirti xarte su ko waca. A su xota ken mane, ken xaranŋe ɲa, xaranbalaxu ke. Na toxo ga ma xara, soninke ga ma xara, soninke ken fallanke ɲa. A ɲa yugo, a ɲa yaxare, a numu, kun fallanko. Donc, xaranŋe ke, lemine ke lanti gilli gatini tele du xaranŋon. Sarano ko ani kete i ni yaxo ko wuɲi, nanti kebe ga dangi a dangi. Duna o tangana xaranŋen kiye ɲa, xaranŋen bane bane, har xaranŋen xa bane fe mena, xaranŋen xa fo excellence ɲa. A numu, a xa fo sobe. Parce que o ga jamanu ku beni, a numu, gouvernement lanta xa remme ba, nanti, ewa, gouvernement, xarankani maɲa. Voilà, nanti kon xaranŋe ke bane. Soro ɲani, sere be xaalis ga maxa nan le munguta ni dene l'école ni ina. Ken xantu wasena, an na yille xaalisin ŋutu encore, an na xaranŋundanon tuga kan noxo, i ya lemon xaran. Har ken xantu wasena, a ɲimme hana yille gilli hade, an ni kefe. Donc, o mati har xaranŋe bane bane. Mais xaranŋen xa, a xa fo sobe, nda fo xar xarente. An mu, kudo, o ga tangana ke duna be waci, walla o ga duna ke be noxo, fofo su ga yi, i ni ya xaran xaro ɲamurun, yan mu, i ni diplôme xoro gumu ɲamurun, an ga kati fofo su xaran, a na ɲi har ɲi magar ko moxo be, soro yeke be o gar ko. Ser su lanta ɲaana soro a na lenki kota. An mo, an ga na ti ni cuisine ɲa deberi. Mais manga daga, an ga na daga France ni, an da daga noxo tan har ku hôtel ni, an ga nta xarana, inta an dossier ŋutu de. An mo, an na geri kara nan like ni tinkeri boya ho ɲa wota, an xempene kani ko an ho har ken no anta dallan. Hangana tanga tel noxo tan, manga kata xarana, an na produit ni kutu, kubeni ga ron jin noxo, kebe do kebe ga mem. Yiramu ko an ŋi ron machine ni ga ɲan moxo. Donc, o nan turxoto. Soninke ken te tu fofo su gena, an ga na xaranŋen ken ko, wallahi, wallahi, tonŋu ɲaana, il faut que o nan xara. Hanti maxa sobe. Anti maxa sobe lew, lew, lew. Donc, il faut que o na ɲa ke. Xaranŋen do xaalisi batte ɲa, xaalisi inti muli ga xaalisi bugundini. O ku beni ga sensibilisandini. O lanti gilli, o lanti ɲaana lemunu mani di fabani. Ser su ga ya, an dalle men cara. Anke a ɲaani reme ke responsable fana fana. An di chance kita keta, sere gari ni kafanga gatin, aha, durhoto de kede ber, kede ber, malla sa alle me gayɲan. Manka a ɲime, an nafa nga bakka reme ke, reme ke hayi me nafa na katu bakkudu. A na kati siga kita xumbane. A na kati fanxene, a haga place kita. Yo, mam, fotana be xagano, it ken ɲa xote ngin. Comme an ŋutu yaxaru, duna coga killu be, killu ɲan no, ay ga soro ŋullunu, bon, xantu conférence ni debe na ga tere xaranŋen xibaru, de ɲaxaren, yaxarun xa kan xaw feni. Xanti debe no, o ma, o xa ga debe o kuma yore. Ka ɲa haren duna noxo ke lenki, lenki kota ke. Soninke yaxare ɲa geni. Hari an ga na ɲi yitti tiŋe ɲa wo, an ga ma mugu nanti xaraŋe mun nafa ni. A ken, ken. An da mu, seli ga na ɲi sere ga ma ko ŋa nda. An da mu gilli ke, an ga da mu tele jare, hari yerdo dispensaire ke. Ke be ga n jara no mani, harambeli ɲa na n jara. Xaraŋe. Ewa, i sere su ga mu na lenki kota ke, an ga na ɲi hari bire ɲa wure, an ga mulla na lampa ko, lampa ke kondi deberi. Xaraŋe ɲa ma deberi. An ga radio ko ma, an ga fota nan deberi. Sere suntu du lenki, an ga nta tu nanti xaraŋe ɲa nda duna ken den kani. Hari ga na ɲi sere ga ma jofa. A to ha ke ta sensibilisation ni, mendi ke ɲa ko soninke en matière de changement de comportement ho, o ga ɲi bire no moxo na fara ho na bire moxo tanaroni. Mais soninke me, a me nta duna no ho ke, ma me wari fina. An mo, o ga jamane ke be yi me no ho ŋa d'ailleurs, o do xabila tane ni ku be ni ga. Toujours ke ga na daga atelier, an mo, non, non, non. Bon, gidi ma xani, gorgol, gorgol ke ŋa fonne ga, parce que i kundo fotane ni ɲaxati, do fullu ɲaxati, do xabila tane ɲaxati. Mais o ku be ni ga o me no ho ŋa do, nan ni mo non, non, ko haqilun taxento ɲa ni nti changer. I taxento ɲa ni i changer. Donc, jusqu'à quand? Ke ya ɲa ŋa ku da ŋa toxo do jamu. Donc, har ken toxo bure. Fumbe ni ga n patanti jofene en matière de changement de comportement, comportement sain fo siru, an mogo i ga tini ho bire moxo sire, sere na ku ŋa adopté, i tina ta non, non, o maxa daga soninko ŋa benne nti changer, i nti lada ŋa. Mais pourquoi lada sire? O na garder na buru, parce que o na mulla soninka ho ke na ŋurgi a na daga kani, parce que i ga tini soninke, soninke, fo a no ŋa a sire ŋa ni, soninko ŋol. Mais o lada ni go xana ho fo ni no ŋa i ga do tartani. Ke be go tartani, o na n xawa, vraiment, a do fo suru ku denne do me, o na kumbogno, o na i remplacer, parce que an ti tini sere na ŋa, an ke lada wara, an ga ma fotana kire, an ga ni sere da ke wara fo remplacer. Fo remplacer, a mun nafa ŋa bakke, an muga a tono la ga bakke. O ku vraiment, o yo fatama, ki yendo wuro, o ga na daga l'école n kani ku, comment ça se passe, har ke kille ŋa daga, bien que hari gam ɲangi mission, n daga debe su, l'école ni ga dono, na fay i état ke ga mo hombe. Ngir ma ha ke ŋa déjà problème ɲa non, parce que a na daga l'école, classe bani, a yam pu 150 élèves. Mais a na ɲi association de parents d'élèves ŋa debe ke no. Il faut que ni droit ni toi. Il faut que ni droit ni toi. Donc vraiment golle ke gebe ɲa. I wutu ha, hay ni giri, i nti gilli. A fo ge wani mu, o ga na daga men, o nti kille kitta. Eywa, o ga na daga, nta haga na daga sel babe, haga ma kille kitta. Mais soro ŋa hada ŋa Nouakchott, handa o ku téléphone, wala handa lettre safo, nanti ke problème. O hala gilli, ke ŋa no, haro ga mo sogon ke ngidi, mo ga dagi déranger ke, nanti ke do ke ma debe. Bon, ke mo hani, il faut que na ngol ɲa do me. Yo. I hana dunge changement ni ko aussi. Yo, ay dunge, ay dunge, ay dunge, inchallah. Comme fonne, fonne. Bacili, comme an ke xaranŋunda, an xaranŋundina, an di soninke, soninka lumu, ou bien soninke xarandi wori kam moxo xaran kompo ko. Eywa, lenki xaranŋen ke, soninka lemen do lemu kusu, o nanti niveau ken taxa i moxon ŋa. Xaranŋen ken taxa i moxon ŋa. Mais honne wo soninka lemu maxa. Parce que n ga ɲi classe nu kudi waxati be, an ga na suxu sere nda, a na ɲa yime ga sigi du da. Na yime ga sigi du. Parce que sasa école ndaga ɲa, na ɲi pare na ndaga taxu classe ndi. Na ɲa ra so kebe ga n xaba ɲaana classe an pajunta kendi. Ke moxon xote ɲa. A ɲa soninka lemu, a ɲa me o soninka lemun xa i na ke moxo. Ha an ga na soninka lemu yumu 10 ɲi kula yumu 15, i ga na ri nanti wa droit toxo, kunu ga ra moine sirun kita. An tan du walati. An be taxunte ŋa classe, an ni soninke, an ga kata kini, an ga kini, an soxo keni mani, xa duroxoto golle ke, xa duroxoto xa golle. Xa ga ma hoy fam xari katina. Mais wande ɲa lini katta ŋa nanti a, madame, ma ke fam ke koyi. An soninka lemme an ta rini katta ŋa. A na ti n ka ŋuyinte ŋa na xa da, xa ga na haju kita, xa di katta kan ŋa, o na goɲa do me. An ta siri wala. An ga ta moxon xote ɲa. A moxon xote ɲa. N ga ro xaranŋunde, xaranŋe xa xadi. O na gidi maxa ko, o na gorgol ko. Sasa jogo wari du lemna ɲaxare, a na ɲi a haqile dinge ɲani, a xara classe tugunundi, a ge classe tugunundi, a daga debe xorendi, jatigin piŋadi. I na daga, i na da xaliha kay, pour que nan xara non. I be ga da lycée ŋa, par exemple, Sedi Babi, ou bien an ga giri zone rurale, an ga daga non. An baane nta non ŋa, baane filo siko, i na ti, a, gela ga daga non ŋa, xaranŋe ma labe. Ou bien an ga daga xara an jaati ga ni noqu be, kun ɲimenu de ɲaxaru ma daga école ŋa. An ga daga an xaranŋe ke xallanpu. Il faut que xaran konpu ku nan tinto, ha, i haju ŋa i noqu be. Ken ŋa i maxa an sigi i na fe. Ke ni gouvernement ɲa. Il faut que gouvernement nan sigi do ke naxa. An ga na xaranŋe, an ga na collège ntaxu noqu be, a ga na dalla lycée ntaxu, an ga 2 kilomètres, 3 kilomètres, 4 kilomètres ɲaana kota sanga tele ma noqu. I na ti lemina ɲaxare, ke ma hoyinda da. An ga na lemine wutu, ke daga nin xallen xalli ha ke jaxati hunani. Yaxare suma da, a di xalin xale, yumu naxa, yumu kare, a xota kama. I su na noxu baane ke. A do jikku be ga giri no, a do ken jikku ra nta i sabatina maxa no. A ga o xaranmoxo ke be ga giri no, a ra nta ken sabatini no. Nke ntu noxu tana toxo, nke wo giri maxa, bon, ndu wara a xaradi nke migrant ɲaxarun kita. I na bogu école ni à cause ke yani, parce que i ga ni telle no de boro ku. Il y a une question d'adaptation. Réalité ŋa, a ga na dalla xadi waxati ma n jatigi yime, a do munta xaranŋa. A do munta xaranŋa, bon, an ke li sasa, lemnan kutu, i wa tele xara, i ga na lemu ɲaani, goli ɲaani, ya na ke do, ke do, ke do dabar. Lagaru ŋa diga mi sunna la di, ou bien moxo ndame no, lemne ke be be ga ri xara, a na décourager, a ga na ile teli village, a na ta mama te, man ken taxa teli. Xaranŋa xempe yere daga ɲa nta teli. Ken xawa, lemna nga be xaranŋe bonondini o zone kutu. Mere nxa classe ni ku, a do kani no, an do war kam moxo. Wacca, na wutu gille lemna ɲaxaru kati yigu. Sasa, soninko na, an ga ma ntrale ma, an ga ma harampare ŋutu, an na jikku ŋutu. Sasa, an ga na soninka leme ga na gemu diba, an ta ro sere tana fatana bakani. O sumba na jikku. Mara ko mara njope bono. Debe xoron de. Debe xoron mara njope bono. Na to hayi da lo moxo ke, a jope bono. An da hay public ni, mais discipline ni ko wano a ga nta privé. Privé digame ɲa ni xaalis, ni paba ni xaalis ɲa tugana, ma ni xaalis ɲa tugana, o be ga lingana. An ga na seren toro ye lenki daga tableau ke, a ga na yi xiri xarana, daga ma ɲime ga décourager, an ga ti toxo en place. Ken xa responsabilité ɲogo wa sarano kam, sarana yugundo sarana ya. An ga na surtout yaxaru, parce que yaxaru ko am bo kani. Yaxaru ke ta ma saxu yaxaru bane kam. Lenki an ga na parent d'élève convoqué, dans la plupart du temps, yaxaru ɲa le jaabi yugun tari. Yaxaru ɲa sigiri de mun xaran, a ɲa le ɲuwa, ɲa le ɲaxare, yaxaru ɲa sigiri xaran, i xaran. An ta soninka ga immigration ɲa, waxati yaxarin banana. Mais a ɲa sere su lenki, an ga na sere parent d'élève, parce que Allah ɲogo bagani sellanga, parce que indiscipline da ko tahana tahina. An na ta nta do ma sarano ngana do na sehe. Mais souvent, sarana yaxare ɲa ndi, an ta ɲugo ku wala, alle men tunji. Donc, démission ngana ken kara. Waxati xadi, yira lo moxo ke yime, an ga da xara, o daga ho mundu, o da tuwaxu mundu, o nan xawa ɲini moxo nda me ɲogo, tuwaxu ke ga na wa ne wono da, o ga ro. Ma an ga na ri classe ŋa, ŋa wo occupé no xumane na kan drogué rundi. Ke musoro be ka ke a ra kita kamo, ke pantalon jina ra kita kamo, portable ŋa télé wari, an na mani tu. Ok, an ŋa ken ŋa ko soro ɲogoni ti gouvernement ke nan xawa uniforme ɲa deberni, comme ten ni kube duna jamanu kusugiya. Comme i ga joppa lycée Excellence ni ko waja, en xaw ke ɲa deberi kuro do. Aywa, ke nda, ke ŋa jamanu ɲogonu, an ta jamanu ɲogonu. Bon, hay Excellence plus ɲani kam. Nke ga xara jamanu be di, o ku uniforme ɲa ɲoyi, miskina leme do hankama leme do hotana ntake. Est-ce que ke la no jamanu ke di? Na toxo yogonu wa dampe loni, yogonu wa drogo loni, yogonu wa kero, yogonu wa, mais o ma yani dambo wadde. Drogo ke nan xawa xempere no ku ɲogo. A gan suturuni, ken xa ni important. An ga segene, an sumpo ŋa sela, an xodo ŋa sela ŋa, c'est pas normal. Suturan xa na xaw ɲaana. Parce que ɲaana violence ke gebe fo gebe tini sarana. Yo, Yaxare Sumare, an ŋa tu waxati ken taxa me baka. Est-ce que Mauritanie yaxarun tonŋu ni xar xa fo gebe kita? Xa ɲa ministre ni, ministre ngobu xa maxa, sere ngobu xa maxa, député. I gobu, gobu, machallah, alhamdulillah, ɲeru ma segu me xa maxa. Ken na la tige, xa me xoto ana, jamanu ku be ni go karaki. Bon, est-ce que xa ku yimda ŋa ta, xa haqile ŋo yaxare ga ni ɲa président jamane, est-ce que xa ken xa na ti en katini? A ra nti gemi mudu. Alawa. Alawa, alawa buru. Alawa, parce que, ewa, yaxare ni kamar. I be gari kamar. Alawa xabila marna. Alawa jamanen xa marna. Parce que fimpana ŋo no mani yaxare ni dunteŋe ɲa. Yaxare ni holorant sere ya. Igo ɲi mun dunteŋe de mam. Iyo. Ay, ke digame, ke digame, igo xa dunteŋe. Yo, mare en ta, i be ga tini katini marana, katini dunteŋe, il faut kana ɲa dunteŋe ɲa déjà. Sere be kati kamara marna. Anmu, ken ɲa ni dunteŋen po fana. Yugo ke kati fofo su deberini, anmu, a na ɲi yaxarin cobe ya na ma. Ma ke afi. Donc, yaxaru, i ga na giri nanti i fellite, a no yaxaru yi mama hatan, sikki sakkaye ŋo maxa toujours, est-ce que lawa o lanta. Ho ga na décider ke nanti, il faut que yaxarin na ɲa président. Mais a ɲa na ɲa président ɲa yi tan, parce que a haraŋu ŋa maxa, a diplôme ni ŋa maxa, a capacité ŋa maxa, a da politique n xara, a yi jamanen xa mulla, a na ɲa sere ya na a yi jamanen mulla. Ano. Donc, nke min jikki bagay nanti yaxare lanta ɲaana président, ken ta har dallana sasa ni men. Tangu fine, ko anta kuɲin biren mene. Yo, mais on a O ga jamane be yaxare ɲa ministre des Affaires étrangères. Ma bagay, ma bagay, am dallo bagay, parce que a kuro yar jamane ke, o maxa ra suta, o maxa détail siri. Yo xa, comme yiti yaxaru go, yeri diga be kono, a marak bo, a kim dang, yo xa, o maxa ro ke, o nan daga éducation ke fon. Mere ke, Fo be ga ni soro ku wace, i ga kanne le ɲaxaru ku xaranŋe i ti mere yendi. Comme ɲuma gar ko moxo. I ga kanne le ɲaxaru xaranŋe nanti i ma mere. Mere. Non. Toujours contraire ke yani. Le sere nga ma xara, a lanti mereni. O ma dama wala jamais nanti kati xaramina a bono, a bono kitu. A ga na xara a yimma na du mulla déjà, a na du tallan xanu. I ga du mulla kebe, a na du talla ɲaxa ke ŋa, a na du talla golya, a na mugu, a na kun jikkini kita, a ni capacité ni kita pour a ga, a la ga. Seren ken xa ga ma xara. A ɲaxana fo a tan, a na ɲa samba na xandambe. Nke kara waca, an ga na daga kara ŋunuwa. Parce que foyi no, o su ga sare ku kara ni bene, o ga xoro no. Anu, le ɲaxaru, le ɲugo wo, le ɲaxare, remmen taxa kana xirsi. Anu, remmen taxa, remmen taxa se diga moxotu. Alla nta laxen paka kati lemne nanti lemme ɲan mene, wala mpeye ɲan mene, nanti a lemne ɲan tan, Alla ga doxana i moxo yogo, au contraire. Kebe ga linga daga a nan jabine. Fenti bakke, har banenti bakke, debe ke su taxuna i ga faye, ka ke su taxuna i ga faye, fabe ɲimme taxuna ay faye. Lemnun taxuna i di mani ga me digamburu. An ga na ko an na mugu lanta da. Fabe lemne na woyi debe. Anu, ha ga na di capital ni ko serar, anti ke ngal, parce que har lemme ɲan falla xe ga soxen. Heure ɲane o ga ron, heure ɲane o ga bak. Mati ka ke do l'école ke na ha lemnen te fo bure ke ɲana. Ha ɲa hen ke ɲana, an ga na ɲi tella, an ga na ɲi. A do ku be ni ga ti na hari nanti nke de lanti lemmen na. An na lemmen cara na ta lanti dan. Catastrophe ɲani ke. Donc, o ga na ɲi lemnen po bononte muru lenki kota ke. O ndaga Soninkara, mais o ndaga surtout o debilli muku beni. An mugu milieu rural ke. Donc, no ɲani o ga tunu nanti Soninkara faga bonno kitten. Soninkara o na tu nanta bono kitte, parce que en jeunesse nga na bono ban, fofo su bon. An da ɲi drogue murun lenki kota ke, ma daga muru noxo tan, daga karane tan, drogue ke a passe no kula debe su a henge, c'est tout fo kon. Et pourtant ken debe, debe gume ɲa, jagar fu ngono, a modi ngono, a fotana ngono, commune ɲan debu ku noxo, mais c'est tout ko nan na mo ma ha dénoncer, non, non, on te me hayban. Est-ce que a ri ti ke ɲa? Gandi nga remme nga na sare, jaman ko fo soirée men, o su na mar domi. An ga na ɲi telle, an ga gol burende bira, an ga na mpa, yugo xasen da dang, wala yaxaren xase, an ken karamen. A ga guma ku beni rona, an ga na harame, an ma ji meni ron, jom na kira, jom na wut. An da ri kan hada na ku kun xana yille ke fina hadi, i ga a ɲani kebe. An ke lemne, an ga na bugo, an ga to an ga haqil toxo. An ga ke suwar, mam, ke suwar comme gilli yaxaru ngen taxa ɲogono, in taxa sellani ni ke, an ke su geri. Yona, waxati yara ɲan ɲoŋe ke do sellan ne ke an pungo yaxaru ku kamma, i lanta ke atala, waca. Fabe nen xani min. Lenki, lenki, i ga na yige, i na daga soxo koran kamma. I nda yige, i na daga miside, i na di soxo koran kamma. Yugon kundo kanna xanni ke ay tan. Yige, daga soxo. Yaxaru xar kunu, yaxaru ni mo, yuxa, an ga na yaxaru mo na ni mo. Yo, Bathily, a ra ɲi ndere ken taxa me baka, menne gangule geru na maxa katta Soninko, Soninke yaxaru, i xa gan xawa sikki moxo be, i haqqo murunde, i taqqo murunde. Aywa, gangunde bane ke, an Soninka yaxaru, o nan ci, Soninka yaxare ga noxu su, jamane yaxare ga xiri noxu su, a xa na ɲimi no. Duran taqqen to maxa, taqqe ke ga jamane le mo maxa, i ga mundunu, o na, o ri na mundu dome. O di ga na mundu dome, taxande ga na ɲaana, o na to to witi. O di ga ma mundu dome, o taxuna tan, i ga na kita, o nta matina me tira kita, bikati, o na sigida a xibari. Donc, o ga noxu su, sere ga golle su dabari, an na kane mundu ken golle. Ma noxu golle, a ɲa gaga, a ɲa garande, a ɲa hotana, ho su ga di, ho yaxe munday, kane munday, i gidi soron ka humi noxu su, maxa toxo fale, kaw kanan konga. A toxa, an na ho kita, to ho kita, an na ka hudu maxa, an na toxa, toxo su kutu maxa, i ga kappa du maxa. O ga na ti xaranŋe, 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 parce que xaranŋe nda holla xe gabe ŋuɲi o da lenki. O wa ho gabe ɲaana sasa o jamanu kudi, o ma ken duran xara école ke. Mais nan toxo xara, i ga na ti xari o na xa ke formation dabari. O ma tile parce que fonne wo maxa, a ga sababu kebe o ga kita, o ga kata kappa du maxa, o ga gol ɲaana tay. Donc, holla xiyani, an ŋuntiyan, sere ma xoro xaranŋe da, a ma ro xaranŋe da, an ga lay xaranŋa waxati su, Alla wa xaranŋa, Alla wa ɲaana alphabétisé a ga ɲa ho su, o na ho mundu ta, sere na maxati, na kundu, an sare kundu, an sare no bire kundu, donc, a ma fo bono ndinga, xato ko kundu. Sere ga no ko duna haraki. O xa na duna ga tere kille kebe. O na daga ti. O xa na daga tamaro. O na kato du famu, o ro soro kutu xa na kato du famu, me famu, o na kato fo mu du da gon na famu. Yo, Yaxaru Sumare mene diga legar na maxa, surtout gango be xa na war kati yaxaru nanti i xa na ɲeŋene participer ne émission ni ŋa. O nda yaxaru kita, o xa na yaxaru kiti xa ga da i moxo kono. Ko xa moxo. Mama, o yi ke mulla siri, parce que toujours nan tax ser bano ko xa xilli. Ewa, haqqili bane fati haqqili. O ga kebe mulla ser su an ga tu nanti sefe yamma, an na bange, te an ga an tuwa. Alla ga, an ga kebe tu serenti ɲaana an ga sutu. Hanga kebe hatu, an mo. Fo gabe no ŋa, soro ŋa soninke yaxarun ŋi tu, gelli ladani, gelli fotana, gello bire moxoni, anamo, ken ni savoir traditionnel na, a ha ken pete har haranŋe bane kille. Sere su ga ye tan, hay gana an xari digame, an nanti nonon ke lanti sifini jama, mais naqasiye ɲani ke. Wallahi, xaro ko wonda raga reportage an no kitabin kompe taxuna, amma bagande, an tuwaxu ke, an ma bagande, an sertani haga hara dan batte ken noxo zéro. Mpabe ti yide haro l'école, kudo haro fo anan li kato. Yelli gana ɲa haranŋe ke hagana hempin ke yime bana, kin ke ma fo siru. Voilà. An ga ŋoni kiyata. N ga ŋoni kiya, yaxarun nan durxoto, o nan durxoto, toujours courage ŋo ma soninka yaxarun ti, o yandi kani ko sigindi, o yandi soninkara sigindi. Hawo golle kebe, o gani kebe, o yime na du talla manja, o na du to soro, o nan cigo sigan. Aywa. Yo, maramu soninko, o de xa xempenira, xa masala, wala dani ado name. O ro sere be gani do me kenni ɲuma bacili ado yaxare sumare, o gani sefen fo be yaxarun haqqu, surtout soninkara kara. Yo, waxati ni ke a kinoya, sere be goda ŋa réalisation kenni Samori, xanne, Babacar Gueye, wona koytana lagara muktana be toxe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.